dyma ganlyniad yr Unawd Offerynnol yn Ffês 1, Steddfod Sgrin Ysgol Henry Richard eleni. Nawr, Ffês 1, y plant ienga yna, a mae'n braf gweld bod y ddwy a gystadlodd wedi mynd ati i berfformio o flaen camera a chael yr hyder i wneud hynny, felly da iawn chi. Fel hyn mae'n mynd heddi, Annie Grieg sy'n mynd ar wobr gynta ar y piano, fe nath i berfformio dau ddarn cyferbyniol, ac fe oedd ôl ymarfer trylwyr iawn gyda hi, a'r tempo cadarn a chyson gyda hi, felly dalier ati yn wir. Ac yna yn ail fi'n rhoi Lili Fflir Bago ar y maraca. Oedd yn braf gweld offeryn hollol wahanol yn cael ei berfformio, oedd yn chwa o awyr iach. Felly da iawn chi'ch dwy a diolch am rhoi cynnig arni.